amuka hanna supabiba ayo khoi yamna thagachari ado podagi saireng ama masi ai podagi keno se ai pressure tawjaba nate babu ki keno dagi lakjabani lakpani podagi se ngasai khara lawba akoi nong khakpagi kunje manba ama yaugre madu moina de dumakte hairakun nate adubo aina madu da base tawba mali madu amtang ka halan birona ai message utsage thaja bidragadi amtang hanbiragadi amoini nai mai kanjai Oza Aeagi ahanba saireng. Oza tabibra. Tai tai pabi. Aeagi ahanba saireng wahangni aegise. Lauri kholau aegi sakthung piu. Mioiba haibase apen leitaba jibani. Apen haibasibu karino. Masigi horakphamdi kadaidano. Aroibana kadaidano. Pendabagi kholau na thalle malemse. Pendabagi pendaba ngakta urubada. Kanano pendriba, kanana pelhangadoriba, karamna pelhangadoriba. Lauri kholau thak manaba samas amagidamak mioibana khairi anem awang laira anang. Kanabuno thak manahangadoribase, kariga kanagano manahangadoribase. Kanano thak manaba purakadoribase. Hangi wahang kaya makok mamay khangdana, chatli lambel asida palefam khangdana. Kanana pigani wahang dipakhum, karino pamliba pakhum, karigi pamliba pakhum. Ozari ta kari mot lebi kari pinda ba kari nungai taba